إن الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nou kontign avek nou deziem explikasion, bann explikasion de bann hadith konsernan kouma pou reform nou leker. Alor, 12em hadith, hadith raporte par Al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu, li dir, صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Li dir enn fwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat avek nou, ثم أقبل علينا فوعظنا موعظة بليغة. Answit, li finn vir ver nou e li finn donn nou enn konsey, enn konsey bien elokan, enn rapel bien elokan. ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. Enn konsey, enn rapel ki finn fer larm koule depi lizie e finn fer leker ranpli avek lafreyer. فقال قائل: يا رسول الله. Alor, enn parmi bann sahaba ki ti prezan finn dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, O Mesaze d'Allah, كأن هذه موعظة مودع، فماذا تعهد إلينا؟ Ya Rasoulullah, sa khoutba la, sa rapel la, sa maw'iza la, koumsi se samem dernie rapel ki ou pe fer avek nou, ki ou pou konfie nou, ki ou pou donn nou kom konsey, kom dernie konsey, si se sa ou dernie konsey. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, قد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها. Li dir, mo finn kit zot lor enn klarte ki so lanwit parey kouma so lazourne. لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك. Personn pa pou devie de sa semin la, exsepte ki li pou perir limem. ومن يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Selwi ki parmi zot li pou viv apre mwa, li pou trouv boukou bann diverzans. فعليكم بما عرفتم من سنتي. Alor, zot bizin atrap mo sunna ki zot finn kone. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين, e atrap sunna de bann khalifa ki pou lor ladrwatir e ki pou bien gide. Alor, sa, se enn hadith. Alor, seki inportan dan sa hadith la, an relasion avek seki nou, nou pe explike konsernan leker, se sa parol ki bann sahaba finn dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. Zot dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou, finn fer nou enn rapel ki sa finn fer larm koule depi lizie e finn fer leker ranpli avek lafreyer. Setadir sa konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot la, finn fer zot leker ranpli avek lafreyer. E sa montre nou ki kouma bann rapel e bann konsey li profit nou. E se sa lavi de nou leker. Se sa lavi de nou leker, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer le rapel, kan sertennman bann rapel li profit bann ki ena iman. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer so bann sahaba bann rapel, e sa bann rapel la, kouma nou pe temwagne, finn ena lefe dan leker de bann sahaba, ridwanullahi alayhim ajma'in. Finn ena lefe dan leker de bann sahaba. E ena boukou bann prev kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer bann rapel. E mem bann sahaba. Par exanp, raporte par Abu Wa'il, li dir, كان عبد الله يذكر الناس في كل خميس. Li dir Abdullah ibn Mas'ud ti pe fer rapel, ti pe fer bann dimoun rapel, ler ti pe adres avek zot sak zedi. فقال له رجل: يا أبا عبد الرحمن. Alor, enn parmi bann dimoun ki ti prezan finn dir li, O Abu Abdurrahman, لوددت أنك ذكرتنا كل يوم. Nou ti swete ki ou fer nou bann rapel toulezour. Abdullah bin Mas'ud li dir, أما إنه يمنعني من ذلك أني أكره أن أملكم. Li dir, pena nanye ki anpes mwa fer sa, exsepte ki mo deteste ki mo fer zot gagn plin. Alor, fode pa ena tro boukou bann rapel osi. Sinon, sa fer dimoun gagn plin. وإني أتخولكم بالموعظة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها مخافة السامة علينا. Alor, li dir, mo fer zot bann rapel kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer bann rapel pou ki mo pa, mo met enn fardo lor zot, mo pa met enn difikilte, oubien mo fer zot gagn plin. E raporte par Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يطيل الموعظة يوم الجمعة. Li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe fer bann long, long kozri zour Juma, bann long, long rapel, setadir khoutba Juma. إنما هن كلمات يسيرات. Sete zis bann parol bien, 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 bien sinp. E koumsa mem raporte par Jabir ibn Abdillah. Li dir, شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة يوم العيد. Li dir, mo finn temwagn namaz Eid ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة. Li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn koumans par fer namaz an premie, setadir namaz Eid an premie, avan ki li finn fer khoutba, san ki ti donn azan e iqama. ثم قام متوكئا على بلال. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn deboute an apiyan lor Bilal. فأمر بتقوى الله, li finn ordonn bann dimoun pou ena taqwa pou Allah. وحث على طاعته, li finn insit bann dimoun pou obeir li. ووعظ الناس وذكرهم. E li finn konsey bann dimoun, e li finn fer bann dimoun bann rapel. Alor, tousala se bann prev ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer bann rapel. ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن. Li dir answit, li finn al kot bann madam, e li finn fer sa bann madam la bann rapel. Li finn adres avek sa bann madam la, li finn fer zot bann rapel. E tou sa bann hadith la pe montre nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e enn kiksoz ki nou deza konn li, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer boukou bann rapel a bann sahaba. Ti pe fer zot bann rapel, e sa bann rapel la ti ena lefe lor bann sahaba. E kouma pena dout ki kan nou gagn bann rapel, sa ena lefe lor nou. Ena lefe lor nou. Akoz samem, rapel li inportan. Bann rapel, bann ti rapel, li boukou inportan pou sakenn parmi nou. Alor, nou osi, nou bizin konpran. Madan nou dir li devwar lor enn responsab masjid pou ki li fer rapel a bann musalli. E anmemtan, li enn devwar lor bann musalli osi pou profite avek sa bann rapel la. Parski pli nou pou gagn rapel, nou pa pe dir, madan pou fer dimoun gagn plin, me sa bann rapel la, li inportan pou nou iman. Tan ki nou gagn bann rapel, kouma Allah linn dir, fer le rapel kan le rapel li profit bann ki ena iman. Me kan nou pa gagn bann rapel, lerla mem ki nou santi nou iman li diminie. E nou ena tandans fer neglizans dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Me kan nou gagn bann rapel, sa li, on va dir, li ankouraz nou, parski nou iman ogmante atraver sa bann rapel la. Lerla mem ki nou gagn hadith ki raporte par Hanzala. E li ti parmi bann ekrivin nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li dir, لقيني أبو بكر. Li dir, enn fwa Abu Bakr radiyallahu anhu finn zwenn mwa, li finn dir, كيف أنت يا حنظلة؟ Abu Bakr finn zwenn li, finn dir li, kouma to ete, o Hanzala? قال قلت نافق حنظلة. Hanzala, li dir avek Abu Bakr, ena lipokrizi dan Hanzala. Hanzala, enn gran sahabi, pe dir sa avek Abu Bakr, ena lipokrizi dan Hanzala. قال سبحان الله ما تقول. Abu Bakr dir, Subhanallah, ki to pe dir? Alor Hanzala li dir, قلت نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنة حتى كأنا رأي عين. Li dir, kan nou kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou rapel konsernan lanfer e jannat, koumsi nou pe trouv sa avek nou lizie. فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات فنسينا كثيرا. Be kan nou sorti kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ale, setadir nou deal avek nou bann epouz, nou bann zanfan, hein, nou bann komers, nou bann kiksoz mondenn, nou bliye boukou de seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn koze. قال أبو بكر: فوالله إنا لنلقى مثل هذا. Alor Abu Bakr osi dir, serman lor Allah, nou osi nou temwagn sa. Nou osi nou fer fas sa realite. E sa montre nou, kan enn dimoun li gagn konsey, li pa parey kan li pa gagn konsey. Setadir, moman ki nou pe gagn konsey, konsey la ena pli boukou lefe lor nou. Kouma nou kite, nou ale mem, nou fini, sa koumans ena lefe lor nou. Selman sa se realite insan. Aster panse sa insan ki li pa gagn rapel ditou la, li. Setadir, li neglizan, li pa vinn okenn leson, li pa vinn okenn kozri, li pa lir, li pa, setadir, li pa profite mem avek sa bann rapel la, ki kantite li elwagne avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor bann la zot finn al kot Abu Bakr, zot finn al kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e zot finn inform Leprofet sallallahu alayhi wa sallam seki ariv zot. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, والذي نفسي بيده. Li dir, serman lor selwi ki mo nafs dan so lame, إن لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر. Li dir, si zot kontigne res kouma zot ete kan zot kot mwa, oubien kan zot gagn bann rapel, لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم. Bann anz ti pou vinn ser lame, ti pou vinn fer akolad avek zot, lor zot matla e lor zot sime. ولكن يا حنظلة ساعة وساعة. Me o Hanzala, enn moman sa, enn moman sa. Kouma nou dir, sa se realite insan. Me seki inportan, li vre, kan nou pe ekout enn leson, nou pe gagn enn rapel, li pa parey ki kan nou dan nou lakaz, kan nou dan biznes, kan nou andeor masjid. Setadir, kan nou gagn sa rapel la, e nou dir, bann ser ki dan iman, nou dir, kouma, setadir, si enn dimoun, kan li dan masjid, kan pe fer li gagn bann rapel, si dan sa moman la, li pa, sa pena lefe lor nou, panse ki kantite sa leker la inn malad. Vreman, nou dir, ale, kan nou andeor masjid, nou dan nou biznes, nou dan nou lakaz, nou ena bann neglizans. Me kan nou pe gagn bann rapel avek parol Allah, parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan sa moman la, nou dir omwin, dan sa moman la, sa ena enn lefe lor nou. Li pa posib ki kan pe fer rapel, par exanp, sertenn bann frer oubien sertenn bann ser, e ki sa ki nou bizin pli per, si dan masjid, par exanp, kan pe fer enn khoutba Juma, oubien enn kozri, oubien enn leson, si dan sa ler la, sa bann parol la pena lefe lor mwa, me ki kantite sa leker la finn malad? Eski andeor li pou ena lefe? Si isi, mo dir, mo pa pe interpel momem. Mo dir, mwa pe gagn traka, sa bann parol la pa pe fer mo leker tranble, pa pe fer mo leker bouze. Eski andeor masjid sa pou fer mo leker tranble? Pena dout, non. Alor, akoz sa mem, kan nou vinn leson, kan nou vinn kozri, kan nou ekout khoutba Juma, nou bizin konsantre, bann ser ki dan iman. Omwin dan sa moman la, sa fer enn lefe lor nou. Sa fer enn lefe lor nou. Omwin sa moman la, sa fer enn lefe lor nou. Me pou ki sa fer lefe lor nou, ki nou bizin fer? Nou bizin konsantre. Li pa posib, bann ser ki dan iman, moman ki pe fer rapel, nou avek nou portab, nou lor Facebook, nou pe lir par isi, nou pe lir par la. Me ki lefe rapel pou ena lor nou? Dir nou enn kout, ki lefe rapel pou ena lor nou? Moman ki pe fer kozri, nou pe rakont zistwar. Nou pe rakont zistwar, 2 zer, 3 zer, 4 zer, inn zwenn, kouma dir, zot pa vinn leson, zot. Zot vinn pou rakont zot zistwar. Me ki lefe sa pou ena lor nou? E si dan sa moman la, kouma Hanzala pe dir, si dan sa moman la, sa bann rapel la pena lefe lor nou, me kan li pou ena lefe lor nou? E pou ki li ena lefe lor nou, nou bizin ekoute, nou bizin konsantre, nou bizin ekoute atantivman. E nou bizin per, bann ser ki dan iman, si lefe pena rapel lor nou, pa sa dimoun ki pe fer rapel la ki pou perdan. Se nou ki pou vinn le pli gran perdan. Fer atansion. Parski kan nou pe vinn leson, nou pe vinn koze, nou pa pe rann personn servis, nou. Nou pe rann noumem enn pli gran servis. Nou ki an bezwin de sa bann rapel la. Nou ki an bezwin ki sa bann rapel la ena lefe lor nou leker. E pou ki li ena lefe lor nou leker, fodre ki dan moman ki pe fer sa rapel la, nou pe konsantre, nou pe konsantre. Sinon, li pa pou ena okenn lefe lor nou. Konpran sa bien lor nou. Li pa pou ena okenn lefe lor nou. E si dan masjid, kan nou pe ekout enn kozri, sa pa fer nou bouze, sa pa fer nou interpel noumem, me kan pou ena sa? Bliye kan nou pou al lakaz, bliye kan nou pou al travay, bliye kan nou pou avek nou fami, non, pa pou ena sa. Se sa le moman. Nou dir, si dan sa moman la, aster la, la, kan nou pe gagn sa bann rapel la, sa ena lefe lor nou, nou dir, alhamdulillah, ena dibien dan nou. Li pou ed nou apre, pena dout. Me si isi, olie ki nou konsantre, olie ki nou ekoute atantivman, hein, me lekontrer ki nou pe fer, nou pe fer neglizans, sa bann rapel la pena lefe lor nou, me kone ki nou sitiasion li bien, bien, li bien, bien grav. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koz konsernan rapel e kouma rapel li ena lefe lor bann ki ena taqwa. Hein, rapel li ena lefe lor bann ki ena taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين." Allah pe dekrir Quran. Li dir sa se enn explikasion pou bann dimoun, enn gid e enn maw'iza, enn rapel pou bann ki ena taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan Quran ankor, "يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم." O bann dimoun, enn maw'iza, sa ki apel rapel, kozri, hein, ki ena lefe lor, sa ki bann dimoun dir wa'iz, wa'iz. Setadir bann rapel, bann kozri. O bann dimoun, enn maw'iza depi zot Rab finn vinn ver zot. "وشفاء لما في الصدور", e enn remed pou seki ena dan bann lapwatrinn. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Sourah Hud, "وجاءك في هذه", e finn vinn ver twa ladan, "الحق", laverite, "وموعظة", rapel, "وذكرى", e rapel pou bann ki ena iman. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ولقد أنزلنا إليكم آيات بينات." Sertennman, nou finn desann ver zot bann ayat kler. "ومثلا من الذين خلوا من قبلكم." E bann lexanp de bann ki finn vinn avan zot, "وموعظة للمتقين", e enn rapel pou bann ki ena taqwa. E Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan lefe ki rapel bizin ena lor nou. Allah dir, "ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به." Allah dir dan Sourah An-Nisa, verse 66 a 68, Allah dir, si bann la ti fer seki finn konsey zot, seki finn fer zot rapel konsernan sa, alor konpran sa bien la. Si, ki bann profi ena kan nou pe ekout enn rapel e sa ena lefe lor nou? Allah subhanahu wa ta'ala, si bann la ti fer seki finn konsey zot, seki finn rapel zot, "لكان خيرا لهم", sa ti pou enn dibien pou bann la. Kan konsey ena lefe lor nou, sa ti pou enn dibien pou bann la. "وأشد تثبيتا", sa ti pou fer bann la pli tini ferm. "وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما", nou ti pou donn zot de nou par enn gran rekonpans. "ولهديناهم صراطا مستقيما", e nou ti pou gid bann la ver lesemin. Sa se kat profi ki ena kan nou ekout kozri e sa ena lefe lor nou. Sa vinn enn mwayin pou ki dibien, Allah donn nou boukou dibien, li vinn enn mwayin pou ki nou tini ferm, li vinn enn mwayin pou ki nou gagn gran rekonpans, e katriem, li vinn enn mwayin pou ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou ver lesemin drwat. E kouma nou finn sit bann ayat Koran, nou bizin fer zefor, bann ser ki ena iman, pou ki nou met an pratik seki nou aprann. Parski se bann ki ena taqwa ki profite avek bann rapel. Setadir kan nou pe ekout enn kozri, si nou trouv sa kozri la ena lefe lor nou, se enn bon sign. Me si nou trouv sa bann rapel la pena lefe lor nou, koumsi rien nete, hein, ziska mem sertin bann dimoun, kouma nou kone, olie ki zot profite avek bann rapel, me zot plito fer boufon avek sa bann rapel la. Parfwa, nou, nou panse ki nou pe fer boufon avek selwi ki pe fer le rapel. Me anverite, se pa avek li ki ou pe fer boufon, me se plito avek sa mesaz ki li pe propaze la ki ou pe fer boufon avek sa. Alor, fer atansion. Olie ki, kan pe fer bann explikasion, nou fer bann komanter insinifian, e, mo dir nou, se pa nou gagn riye, nou fer boufon. Ena dimoun, mo dir li, li ekoute akoz sa mem, pou ki li gagn bann pwin, pou ki li kapav fer boufon. Alor fer atansion. Kifer nou vinn ekout sa kozri la? Kifer nou finn vinn ekout sa leson? Eski avek sa lobzektif la? Eski nou pou profite koumsa? Oubien nou bizin tir bann leson ladan e nou profite avek sa bann rapel la? Answit, Sheikh li finn koz konsernan bann diferan kategori dimoun ki ena, an se ki konsern bann rapel e kouma nou pou fer sa bann dimoun la bann rapel. Alor, premie kategori dimoun, li dir, selwi ki pe sers laverite. Setadir enn dimoun ki li pe kontan, li pe rod laverite, li kontan laverite e li ena dezir pou li konn laverite e li pratik laverite. Alor sa, ou invit li avek tou sazes. Alor, ninport ki konsey ki ou pou donn li, parski enn dimoun ki li pe rod laverite, li pou aksepte. Setadir, enn dawa, nou dir fasil pou fer dawa avek li. Tel kiksoz koumsa, li aksepte li, li met li an pratik. Deziem kategori dimoun, li dir, selwi ki preokipe avek bann lezot kiksoz apar laverite, avek bann kiksoz mondenn, me selman li konn laverite. E li pou aksepte li, li pou swiv li. Alor sa dimoun la, se bizin invit li avek sazes, konsey li par le dezir e lafreyer. Setadir bizin fer enn zefor anplis pou li. Enn dimoun, par exanp, li neglizan konsernan namaz. Pa parski li pa anvi fer namaz, non. Pa parski li pa konn lobligasion namaz, linportans fer namaz, gravite pa fer namaz. Me akoz ki li'nn gagn anbete avek sa dounia la, li pe galoup deryer dounia, li koumans negliz namaz. Alor sa dimoun la, li merit enn konsey. Me ki kalite konsey? Li merit enn konsey plis ki sa premie. Premie la, ou dir li fer namaz, li pou fer namaz. Ou dir li fer sunnat, li pou fer sunnat. Nafil, tou li pe al fer. Deziem la, non, li koumans ena neglizans. Kifer? Akoz sa? Alor fer li rapel, fer li rapel konsernan linportans namaz, lobligasion namaz, pinision bann ki pa fer namaz. E sa dounia la, se enn dounia ki pou kit la mem pou ale. Efemer, li pa pou leternite. Bann konsey ki kapav ena lefe lor li e ki pou ed li pou ki li retourn ver din Allah subhanahu wa ta'ala. E trwaziem, se enn opozan de laverite. Setadir enn ki, setadir li pa aksepte fasilman kan fer dawa avek li. Alor sa la, nou gagn drwa diskit avek li, me, setadir, nou diskit avek li par seki meyer, setadir nou esey konvink li, nou esey fer li konpran, me si enn dimoun, li pe rebel mem, li kontign rebel mem, alor nou pa kapav perdi nou letan avek li, enn, e deziem, nou pa tom dan labases. E sa se erer ki serten fer, sirtou lor Facebook. Dan rod fer dimoun konpran, finalman, li mem li fer pese. Kouma nou kapav aksepte pou fer pese lor latet dimoun? Enn dimoun, nou konsey li enn fwa, de fwa, trwa fwa, 10 fwa, 100 fwa, li pa le konpran, aster ou pou koumans zour li, ou pou koumans maltret li, ou pou koumans servi bann langaz ki pa bizin anver li, non. Nou devwar se invit dimoun ver lebien, transmet lemesaz. Lagidans, Allah ki donn. Alor, fode pa nou fer sa erer la. Parfwa, ena dimoun, li ankoler kan li trouv bann dimoun pa aksepte so dawa, pa aksepte so mesaz. Me non. Bann profet, zame Allah pou poz zot kestion konsernan bann dimoun, eski inn aksepte, pa'nn aksepte. Me Allah pou poz zot kestion, eski zot transmet lemesaz oubien? Alor, se sa nou responsabilite, se nou transmet lemesaz. Kisannla pou aksepte, kisannla pa pou aksepte, sa li trouv dan lame kisannla, sannla li trouv dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, enn dimoun, li ena bann dout, nou esey explik li, nou esey anlev so bann dout, e pou ki nou fer sa, parfwa ena bann diskision, me bann diskision lor laverite, pa bann move diskision, kouma nou dir, si nou trouve nou pa pou kapav, nou pou koumans maltrete, nou pou koumans insilte, prefer nou abstenir. Me si nou pe kapav amenn bann argiman, e sa inportan, sa avek konesans, bann frer e bann ser ki ena iman. Parski san lakonesans, si nou pa arm nou avek lakonesans e nou pe al diskit avek bann ki dan legarman, finalman, bannla pena konesans, zot. Par zot lespri, e kan nou, nou pa pe kapav defann laverite, parski nou mank konesans, finalman, sirtou lor enn platform rezo sosio, li paret ki se bannla ki pli for ki selwi ki lor laverite. Anverite, li pa koumsa. Se parski selwi ki lor laverite la, li pa finn ena sifizaman konesans, oubien li pa'nn prepar li sifizaman, setadir kouma bizin. Akoz sa ki bannla pe paret ki zot gagn. Anverite, zot pa'nn gagne zot. Laverite pou res laverite. Me selman nou pou responsab pou sa. Si nou rant dan enn san de batay san ki nou prepare, nou pena konesans e nou pe amenn bann argiman ki banal, ki pa korek, ki se pa sa fason de fer de bann oulama, alor pena dout ki nou pou responsab pou sa. Pou sa, li inportan, nou bizin konsey, nou bizin fer dawa. Me selman avan ki nou fer dawa, se nou bizin ena konesans an premie. Nou bizin arm nou avek konesans. Si nou pa kapav, nou pa kapav. Allah, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa met enn fardo lor enn nafs, exsepte seki li kapav retenir. Alor Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou, bann ser ki dan iman. Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou fer bann rapel, li ed nou pou ki nou profite avek bann rapel. Allah subhanahu wa ta'ala li fer bann kozri, bann leson, bann khoutba ki nou ekoute, ena lefe lor nou leker, li fer nou larm koule e li fer nou leker ranpli avek lafreyer. Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou tou nou bann pese ki nou finn fer, bann gran, bann ti pese, bann pese ki nou fer an piblik, an kasiet, bann pese ki nou kone nou finn fer, bann pese ki nou pa mem kone nou finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou e li fasilit nou dan sa dunya ki nou pe viv la. Allah azza wa jalla li fer nou mor dan leta ki li satisfe avek nou e non pli dan leta ki li ankoler avek nou. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.